Bantal supe. Oh, di Galar nih. Galar, oh. Bantal supe, supe bantal. Biasa dibencar. Jol. Bu mulai lain ya. Supe bantal. Begitu dulu. Bantal supe. Gumi wayah, gumi wayah. Ada di Tegal Lasah. Tegal Lasah, Tegal Lasah. Asal ngomongnya gumi Tegal Lasah, gumi sing ada kuang. Goyang lebih. Sing. Iya. Oh ya, sah dong, kira kuang. Aduh. Ngomongnya gumi Tegal Lasah. Gumi Tegal Lasah. Uling adan gumi kan boleh. Apa? Tegal. Tegal Lasah. Tegal. Tegal artinya tempat. Lasah. Lasah artinya rata. Di sinilah tempat untuk meratakan semua pemikiran-pemikiran masyarakat maupun masyarakat. Orang gumi wayah. Gumi wayah. Oh. Iya. Iya, ada unduk. Nih, itu nih yang berpikir. Iya. Iya, ada unduk. Apa nih? Gedang apa, apa nih? Yang gedang sih di situ kok. Tuh. Ini marah sakti. Sakti. Cuma di Tegal Lasah ada punyan gedang sing bisi dot hidup. Eh, sing ketelan. Tumben jani no mungkin punyan biu masa nyelegak kene buah biu. Biasanya kan kene buah biu. Jadi dini buah biu. Sing gitu caranya jiwa kalian biu pelih tuh. Salam dari Binjai. Wah. Pejalan ini. Harus gitu. Aduh. Cuma dini kan ada panggung serba nak menak. Iki serba nak menak. Soroh atu. Soroh atu. Atugal karpet, atugal semen. Wah. Atugal metendoan. Atugal sing. Penabuh nganggo tendo, yang diraga len, panjak Ida Betara. Damuhan. Panjak Ida Betara. Kalau jadi aget nih. Hah? Aget nih. Sing cara pidan-pidan man ngigel dini. Wih, saja. Ih. Kanti mau pajengan. Mau pajengan, pajengan. Ugas tuh kan ada pandung buung pesu. Uling selidan mau payas buung pesu jadi. Anu jadi. Jadi baru pesu maksudnya kelas gigit jangan. Weh, let, sanggra bari dane sareng sami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wah, ini boleh. Om Swastiastu, Om Santi Santi gitu. Apa sih mau batik gitu sih? Artinya ya nak dini nih, soleh. Soleh. Ani di depan, konya semangat mesaut. Semangat, ani di belakang. Yang ani di belakang, sarung sariawan apa kengken? Eh, sing gitu. Dingin. Hah? Dingin banyak ya. Ani gitu. Oh, dingin di situ. Sing gitu. Hah? Caranya pokoknya mesaut doang. Kengken. Kasih jering gitu, Betara. Oh. Om Ratu Betara sane melinggih-melinggih kiri-kiri Tegal Lasah. Ring Pura Juuk. Sira yen tanyodin Om Swastiastu titiang mapan iki aksara pinggir aksara suci. Nah. Mandang dimulane pang sing nepukin ruru. Ulang lah, ulang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Aduh. Wih, orang wayah. Wayah pisan gua dipakai pakai. Cuma di Tegal Lasah kan legong beragam tinggi. Siapa? Dekorasi luar biasa. Luar biasa. Yang tidak ada oleh kuat masuk. Hah? Dan ini oleh tahu. Tawang sangkal iraga ngigel bisa damuhan. Apa? Karena dini jaga kelabang. Yang dhuwur jang sing. Yang dhuwur jang kan raga ada tarik. Dini jauh luar. sing ada. Walaupun zaman jani zaman gumi penyakit corona sih gitu pun ada, tapi di Tegal Lasah luar biasa tuh, kita rame-rame kéné sih gitu. Wéh, ya ngomongan gumi corona, gua ajak keluarga mai. Bisa tuh. Sing malu iwané mai. Iya, ada. Wuhan. Iwané tuh. Iwané. Oh. Oké, itu teko bapané. Bapané pandemi. Pandemi. Ini jadi omné teko. Oh. Omikron. Onyang bisa teko. Wah, jaga keluarga mai. Keluarga mai. Aja. Tapi tetap jaga protokol kesehatan, tetap pakai masker sih gitu. Saja. Oh. Apalagi yang ngomong gumi Tegal Lasah, sing telah-telah ban. Sing telah-telah ban. Sing telah-telah ban ngomong. Pragina liu. Pragina liu seni-seni. Gumi seni itu. Gumi seni, baik. Dekorasi luar biasa. Dekorasi. Gumi sugih. Gumi sugih. Jak di Tegal Lasah gumi sugih. Ada bisa gumi sugih. Itu orang payah sih dulu. Oh. Wih, karpet nih. Karpet. Sing kanggo beli karpet di Bangli. Dia beli. Di Tabanan beli. Itu. Tabanan Bajro. Wih. Brengmeng. Tadi dangin-dangin nih. Tadi dangin-dangin nih. Itu di Ubud beli. Tebongkang. Bongkang. Ya. Ya, né lén. Oh. Né karpet menék gunung. Menék gunung. Mandaki. Dan kubah. Si mah ngoleh. Tapi saya di ini gumi sugih. Gumi sugih. Gumi sugih mulu di ini. Iya, dong. Oh, busan kenapa ke dini, yo? Hah? Paling ada kamar mandi. Paling ada kamar mandi. Ada bak bicara. Oh. Bak permisi, ini kamar mandi. Oh, tenang, Tegal Lasah liu kamar mandi gitu. Oh, liu ada kamar mandi. Ada dua ada kamar mandi. Ada dua ada kamar mandi. Oh, kamar mandi umum mesti, kamar mandi dalam mesti. Oh, itu di gumi Tegal Lasah, Pak, nawang, cai. Kamar mandi umum sih. Oh. Kamar mandi dalam sih. Dalam mesti. Oh, ci, ija daging, ci. Bang Engal kan, Pak, kamar mandi umum gitu. Oh, ini dong, ini pean biu gitu. Adi kamar mandi umum. Oh, cicing itu ngejah, siap itu ngejah, kayak lemur itu ngejah gitu. Umum. Kan bongkol punyan biu. Oh, nah, kamar mandi dalam kan, Pak? Oh. Kamar mandi dalam saja di gumi seni lah. Oh, gumi seni. Gumi seni Tegal Lasah. Iya dong. Kayak di kamar mandi mesti tanaman hias. Apa dong? Di bak dan kadang-kadang. Itu lumut ada sih. Tanaman hias. Oh, si tanaman hias. Lumut ada itu. Iya, iya. Ada yang tanaman hias. Weh, tapi cang lung duni man ke kamar mandi. Oh. Di cak pulo gumi sugih. Gumi sugih. Sing kanggo di Bangli beli lampu. Iya. Lampuné jo beli. Iya, beli. Sumatera. Apa dong? Bangka. Mati. Ngencah cari duit CR ini, so ngencah bingung kok. Bingung. Cedok sing ada. Oh, cedok sing ada. Ternyata PHP, nah, ini marah toleh mau gantung cedok. Orang jemaah cedokné, oh, cedok, iya, ini apa sih? Cedokné. Oh. Masih di Canggu. Apa dong? Batu bolong. Oh, bolong. Cedok, iya, ini cer gitu tuh. Angkat ada keran nih. Oh, ada keran lah. Masa keran hidup, Bang? Oh, keran hidup, Bang. Baru hidup, Bang, keran kirap, Bang. Les gigit, Cak. Baru hidup, Bang, Cak, keran kirap, oh, lain, Cak. Dia mulai, Pak. Tumben jadi nepukin keran cara lebih kobra. Iya. Kirap. Anginnya pesu sing bisi ya. Malah kirap kan ben pok melekas keran. Ada, ada, ada. Jadi bojok. Ada di bojok. Kirap. Angin gitu, Ben. Aduh. Tahu aja. Penyangga, penyangga. Penyangga, ya. Di Tegal Lasah luar biasa. Luar biasa. Konden bener jang negak kota gede. Kota. Cuma di Tegal Lasah kan ada teh cap datang bulan. Apa dong? M. Ada M. Embon. Embon. Banget jajo. Oh. Banget jajo. Banget jajo. Wih, jajoné. Oh. Sumping. Sumping. Bantal. Bantal. Tadi awan gendingan maro bantal sumping. Sumping ke bantal, oh, ha. Wih, ci sing nawang. Iya. Sumping teh jajo paling gagah mana, Bang? Itu paling gagah. Jajo paling gagah. Itu ada unduk. Yé. Sumping jajo paling gagah. Ini bisa paling gagah. Oh ya, sing gagah ini nang amah. Masa kedoné amah? Oh, saja. Soleh. Oh, berarti dia maluan dekat ini ya, Cano? Pai malunan orang sumping ini dong, Ji. Oh. Do madan sumping masuk penjara. Masuk penjara. Matahan. Saya dong ada, saya selalu teko man jajo man teh. Mencing. Awak si duri usah teko. Oh. Pragina berame duri. Pragina berame. Si duri teko. Oh. Terpaksa di belakang oyong. Di belakang oyong. Di belakang oyong paling duri. Oh. Onyang aku nak ngabo kopi, ngabo teh, ngabo jajo. Oh. Wih, onyang mah. Kira Pragina nggih niki wedang, niki teh, niki sanganan. Jangan di paling duri kan sih mah. Adi bisa. Terus paling duri ngoyong betelah bagian nih. Begitu? Lah akal ya. Oh, lah akal sih. Oh, ini teko, teh botol. Oh. Paling dia aku. Oh, iya, paling di muka. Paling di muka ngoyong. Wih, paling malu man gitu kena ya. Bang, niki teh botol dulu. Oh, oper-operan ke belakang gitu. Oper, jangan oper, oper, oper. Masa sih, man? Adi bisa. Man, lah, oper-operan. Sisanya sih, man. Oh, bapa ngorahin lamun ngayah, pang kita maan roko gampang. Iki carane, Pak. Mas Ati. Mas Ati. Oh, magending. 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 Oh. Magending Purwakaning. Oh, Purwakaning. Oh. Iki. Magending. Purwo, amun bohong, kopi. Oh, rokok. Oh, gitu. Purwo di O ne ada. Oh, iya, kan, ya. Purwo kopi, Pak. Oh. Rokok, Pak. Oh, gitu. Terus bisa magending nih, Purwo. Ini pegang ke kiri sing ada orang. Sing ada kopi. Dia masih, oh, dia pegang ke kanan. Sing ada. Sing ada kopi. Oh, ya, sing ada. Lanjutan gendingan. Lanjutan gendingan. Purwakaning di imur teko. Mana teko kopi? Purwakaning kopi, Pak. Rokok, Pak. Sing mana deh? Oh, sing masih sing mana? Jangan segala cara, Kunci. Aja sing mana apa? Nah, sing kengken. Iraga teko mai ke Tegal Lasah. Oh. Satu, tidak mencari yang namanya kemewahan. Apa nih, alih? Dua, tidak mencari yang namanya fasilitas. Fasilitas. Tapi apa nih raga alih? Apa alih? Keramahan masyarakat Tegal Lasah yang sangat luar biasa, itulah yang saya cari. Wih. Tapi cang jujur mai ke Tegal Lasah, Oh. Cang udah mau jomblo nih. Wih. Jomblo. Cang udah mau jomblo nih. Oh. Cang mai sing ngelah tunangan. Sing ngelah tunangan. Cang dot ini ngalih tunangan. Ngalih tunangan di Tegal Lasah. Oh, itu mau dengar-dengar dulu itu. Cén. Oh. Tapi cang harus milih. Milih. Tunangan cang ini alih nih. Oh. Demen kerauhan apa sih? Kalau mau demen kerauhan, ya kan? Oh. Pas munggah kerauhan. Wah, gitu. Oh, ya kan? Bosan parade kerauhan. Jadi alih-alih lalu cewek. Oh, wah. Ini ada Bung Haji Bernard ini. Oh, Haji Bernard orang. Ini gede. Ya, no, mana tak kalau dia bisa refleks kan bisa. Tapi cang ini jujur, saya memilih, saya oleh tunangan. Saya memilih. Saya memilih. Bagus, gitu. Diastun ya jegég, yang penting sugih kalau kanggo cang. Memilih, betul. Pilih dah tuh. Oh. Adi sing ada nak bajang mau balik di depan, nah, sepet adi ning ngigel sama. Oh, nyambung lah tunangan. Jak sing man ngalih tunangan kok ada di. Nah, lu aja soundman ini ya. Angkat nih. Angkat deh bunyi. Hei, wah, léak ini lah nih soundman. Angkat dik, angkat. Ah, gitu nah. Tuh angkat, tuh bunyi awake angkat. Angkat. Oh, yang ini kan lu memanggis bunyi nih ya. Oh, ternyata pucuk dicinta ulang pun tiba. Ini enak lah. Nih, good morning, selamat pagi. Baju kuning menarik hati. Akhirnya cang maan. Wih. Ajak kenalan ya. Kenalan. Hai cewek. Ini ngerayu, Cai. Ini ngerayu mah. Ini kan cara ngerayu. Bicara di TV-TV dong. Ini kan tuh. Hai cewek. Hai cewek. Bapak kamu tukang ini ya? Oh, gampang dong. Hai cewek, bapak kamu tukang kene ya? Ci orang kita usah. Sing kita maksudnya. Ini kan maksud. Contohin lagi. Hai cewek. Bapak kamu tukang bangunan ya? Nama tuh sih nama. Jawab ya, geng. Tukang bangunan ya? Ya, karena kamu telah membangun istana cinta di hatiku. Baik, jadi lo mau mencini karena kamu telah membangun istana cinta di hatiku. Mungkin nganten, it's my dream, eh. Pemotongan san, itu caranya. Melana cinta cacar dong. Nah. Hai cewek, kenalan dong. Siapa namanya? Dinda. Dinda, aku Ajus. Ajus, Ajusnya. Ajus want to say I love you. Cing, saya bisa gitu. Bisa. Hah? Nah. Hai cewek, tahu nggak bedanya kamu dengan jam 12? Tahu? Kalau jam 12 itu adalah kesiangan. Apa orang Cing lah? Ah, kalau bunyi Cing ini. Bunyi Cing ini. Apa? Cara dia, cara gampang sih ngomong. Jadi lagu yang mana? Yang ngerayu nih. Apa ini? Mana ini? Mana ini? Jangan ngerayu nah. Hai cewek. Good morning, selamat pagi. Wih, good morning, selamat pagi, bukan malam, cewek mau lengah. Sing nak itu, aduh, artinya. Oh, ada artinya. Baju Gendongkan témboké buah jebog di Kusambo. Joh. Kusambo menggendongkan. Boleh, ada artinya tuh. Muda péngkang berjalan moké kena kebog di Cisangjo. Bisa yo. Wah. Oh, cai orang. Ngangin-nganginan ke Jembrana, ngauh-ngauhan ke Karangasem. Gimana lemah? Ada ngangin-nganginan ke Jembrana. Apa artinya? Iya. Nah, paling. Jadi sakan, sakan, sakan. Gendingan anggon. Né apa ya kéné sangsak siksik lemané bagus masih sing. Ngaji-ngaji bangkit tuh. Ran atiné. Nang jangin pentuk kalau dek kalau magending jani né. Oh. Sekian bersama. Jangin tuk, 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 tuk. Eh, Kang Mas Petruk. Dan udah nganggut-anggut. Nah. Nepukin mémé Jantuk. Maka menanduk. Lantas ya maka. Belum jahil kan itu nih. Saru antara belum aja buang ini. Lantas ya maka. Maka. Sing maka itu. Eh, melang nah, melang nah. Tukang kendang siap, gisian kendang, gisian, gisian. Gisian benar udah gedé kan? Gisian, gisian. Oh, gisian. Abin, abin, abin. Coba gedé. Mulut kita bunyi nih. Dudul. Yang macam sih dudul. Dudul. Tukang kecek. Ah, ngaji memaskeran bagus masih sing. Aduh. Ya pokoknya Pak ini pelih ngangon setelan. Ini pelih. Mau tawang kulit selem, mau baju putih. Lu cicip baju kan nah. Sing, sing, sing. Jangan kau berkecil hati. Ketika kita memiliki kekurangan, di sanalah kita memiliki kelebihan. Makanya jangan pernah kita meragukan kekurangan seseorang karena di sana ada kelebihan yang patut kita bangga-banggakan. Wayah tuh sih. Wayah kok. Wayah, wayah. Jadi kamu gending ulang nah, nuktuk nah. Panggung tuh leng-leng. Yang leng-leng bisa busul citin deh. Ulang nah. Begini. Bingung nah, ini ada nomor ini. Linda. Oh, Dinda, Dinda. Ya. Oh, Dinda. Dinda. Dinda, bersediakah kau menjadi istri Kakanda? Wah. Dinda dan Kakanda. Hah? Ah, Dinda. Dinda dan Kakanda. Oh. Yang cara jani lén. Oke. Itu II. Ini AA. Cie. Ini, ini. Itu II, ini AA. Nanti AA dan II, UU, UU. Ulang, ulang, ulang. Sing mau apa sih lu? Malu-malu nih doang. Apa sih kena sing gendingan? Nah, lu, oke. Bah, jangan, jangan saja. Saja. Nah, gendingan apa juga bebas. Nah, nah. Nah. Sing aku apal lu nih. Ada di siapa? Aku grogi karena kamu, Dinda. Wih. It's my dream. Not her. Kamu beli godok sama dia. Ini godok. Bocah. Eh, gitu ah. Ini kamu pergi lo gengges, sedang sama-sama. Kayak gitu ah. Jangan lu nawang, ya. Jangan lu usah setel-setelan dulu itu. Oh. Ini mesti nampak bulan tuh kayak gini lagu tuh. Aduh, kayak gitu ah. Kayak gini lagu tuh. Oh, gini, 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 gini. Lamunan suki. Wis. Kena kejani. Kajuna. Arah, eh, kan? Ini. Eh, kan? Si lamun bu mendep, nah, ini kan mendep. Tadi itu. Saya dikunci B nih. Apa tuh? Bero. Kunci B, bero. Ganti kok nemi, eh. Ganti. Berarti kurang rendah dah marah nyemak munyi. Lamunan sugih kena jani, kacunduk ngajak Yayadi. Ai. Buka ngipi namplak bulan. Ulung ya di paabinan. Weh, bokok kan cai ini. Hah? Masa namplak bulan ulung di paabinan ini benyah. Pati cai ini, masa bulan abin? Lagu tuh, Bro. Oh, lagu. Masa bulan namplak yang carane? Hah? Nah, ganti, Bang. Nah. Itu sing kanggoang ci jepuk orang ci cang. Ulang. Nih kan. Ya, gelem apa ini? Apa kan dia ada bisa beri doa? Apa kadén sing nawang? Cek, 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 kami. Ada. Yén nawang nak cai dah magending. Apa lagunya? Yes. Ada yes. Lu coba lah, kéné apa berarti uling Bangli, cai? Kéngkén. Bangli. Bangli. Ajar ibu Bangli. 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 Bang. Bang, balak. Li. Onyang uli Bangli né, cai. Oh, onyang uli Bangli. Onyang uli Bangli né, melang kelat helmé mulih nyanan. Sing orang né kan, orang né kan sing. Orang cai doyan. Apa artiné Bangli, Bang? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Balak. Li. Sida ngentua. Bangli lalu artiné. Apa artiné? Bang. Bang. Balak. Li. Lingkungan. Bangli. Bangli. Lingkungan yang merah. Merah itu artinya semangat, semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali. Itulah Bangli. Woi. Semangat membangun rumah sakit jiwa itu orang Bangli. Sih. Daripada désan cilik, apa? Gumin cilik, negara. Negara. No. No. Negara. Negara. No. No. No, nelik. Ga. Ga, galak. Ro. Rengas. Negara. Nelik, galak, rengas. Mbah. Nawang ci nyawan. Nawang. Itu bejemak. Oh. Sep-sep jitné. Oh, nyawan sep-sep jitné. Sing besar bungut. Cai. Ada ngelah ci bangkung. Oh. Itu pakai nawang. Sing awang-awakin. Bangli. Bangli. Membangun apa busan? Seni dan budaya. Bogbo. Adi bogbo. Membangun rumah sakit jiwa baru ada. Karena di Bangli tongos nak buduh tuh. Di Bangli orang tidak nak buduh. Oh, salah. Ada salah. It's my dream, Mas. Terus it's my dream doang. Salah. Ada salah. Kenapa coba di orang salah? Di Bangli itu konyo tongos nak seger-seger. Adi bisa gitu. Adi buduh tuh nak di Negara. Adi bisa gitu. Contoh. Contoh. Kak ci buduh di Negara. Awaké, cai kak waké seger lah. Nah, anggap, anggap. Oh. Anggap kak ci ni buduh di Negara. Oh. Ija apa ci? Ke Bangli, karena di Bangli tongos nak buduh. Kesi. Di Bangli tongos. Nak buduh. Ané buduh uli dina. Garo. Kenapa ci ngajak ke Bangli? Oh. Karena di Bangli ada rumah sakit. Jiwa. Karena di Bangli ada rumah sakit jiwa, berarti di Bangli ada dok. Dokter. Dokter, dokteré ané ngubatin anak buduh. Buduh ya jelema Bangli né buduh, nyén ngubatin anak buduh di Negara. Mbah. Ngelah bangkung. Kéno. Berarti nak Bangli seger-seger. Seger. Nak Negara buduh. Buduh. Nak Badung buduh. Buduh. Cai buduh. Si. Aduh. Aku seger, Mas. Wis, seger mula pragina Bangli dua-dua gajah. Boleh. Oh. Boleh tuni to konyang lokalan to. Lokalan onyang. Pemunut Serenggi. Pemunut Serenggi. Lokal Tegal Asah. Pemuda Tegal Asah. Pemunut Rangda. Pemunut Rangda. Tegal Asah. Tegal Asah. Paksi. Paksi. Tegal Asah. Sisia Tegal Asah. Mata Gedé Tegal Asah. Onyang. Désa Rai Tegal Asah. Liku Tegal Asah. Oh. Pelasar, Wijil, Mantri, konyo Tegal Asah. Oh. Bondres né? Bondres sing ada. Sing ada. Makané ngalih ke Lumbuan. Ajak ke Negara. Aduh. Yang di Negara lén. Engkén. Samro kan makacakan. Apa samro? Lewat bar, lewat bar, lewat bar. Ngawakin dogén, cai. Gumi mamokan gitu kan. Iya. Di Bangli bebalik.